El sindaco che verxe cordà. Le crochete. E dopo va dentro in cucia da Loro mi risponderanno. Tra gli interventi dei